Canım. Merhaba. Bak ben yiyecek bir şeyler yapıp getirdim kendi ellerimle. Yesene sen de. Yok ya, sağ olun. Ben tokum. Çıkıyorum zaten. İyi. Bu tombiye kaldık yine. Börek çörek idare edeceğiz artık. Ne yapalım? Ah Tansel. Nereden bulaştım ben sana? Kerem. Tansel Bey, seninle görüşmek istiyorum. Bu kadar özlediyse kendi gelseydi ya. Sıkıyorsa tabii. Bak delikanlı, bu işi güzelce halledelim. Ne sen yorul, ne de ben yorulayım. Ha? Tahmin ettiğiniz gibi Derviş Bey. Fırat'ın peşine birilerini takmışlar. Sen Fırat'ın peşini boş bırakma. Emredersiniz efendim. O yakaladığın adamlardan kurtulduktan sonra şu Fırat'ın ev işini hızlandıralım. Fazla uzadı bu iş. Derhal. Bırakın lan, ben kendimi bırakın. Hoş geldin Kerem. Köpeklerini üzerime salmana gerek yoktu Tansel. Sen kendin gelsen ben seninle zaten çok güzel ilgilenirdim. Çoktandır görüşemiyoruz. Abi kardeş biraz sohbet eder, dertleşiriz dedim. Fena mı? Yalnız ben şerefsizlerle başka dilde sohbet ediyorum Tansel. Bak sana ne diyeceğim. Yolla adamlarını. Biz seninle burada kalalım baş başa. Şöyle uzun uzun sohbet edelim ha. Olur mu? Seni çok fazla alttan aldım Kerem. Yıllarca ergen saçmalıklarına, ukalalıklarına, dik kafalılığına katlandım. Kimsenin sabretmeyeceği kadar sabrettim. Hatta birkaç seferde uyardım seni. Beni zorlama. Başka yüzümü göstermek zorunda bırakma diye ama anlamadım. Şimdi seni yeni, daha önce hiç tanımadığım bir Tansel'le tanıştıracağım. Bakalım tanıştığına memnun olacak mısın? Yalnız adamı gerçekten küçük bir çocuk gibi yumruk atıyor Tansel. Bir ara gel de sana yumruk atmayı öğreteyim.
Durumlar hiç iyi değil. Bu adam size tecrübesizdir demiştim. Dün gece bize pahalıya patlıyordu. Haklısın ha. Yani Fırat böyle bir hata yapmaz sanmıştım. Neyse ama bu önemli değil. Çok daha önemli bir mesele var. Aladağlı dün gece Fırat'a Güneş'i de alıp çiftliğe yerleşmesini emretmiş. Biliyor. Ziya biliyor. Güneş'in torunu olduğunu biliyor. Dün gece o yüzden Fırat'a bir şey yapmadı demek. Ama nasıl olabilir ki? Nasıl öğrenmiş olabilir? Ziya nereden öğrenmişse öğrenmiş işte. O önemli değil ki. Biz bu işe bir son verelim. İş gittikçe karmaşık hale geliyor Ziya. Acele etmeyelim hocam. Bunu bir avantaja dönüştürebiliriz. Nasıl? Derviş Güneş'in dedesi nasıl olsa. Onlara bir kötülük yapacak olsaydı şimdiye kadar yapardı. Aladağlı bizi köşeye sıkıştırdı. İşte ben bunu hazmedemiyorum Ziya. Acele etmeyelim hocam. Etraflıca bir düşünelim. Fırat bizden haber beklesin. Tamam kardeşim bir bırak. Baba. Hocam bu senin olan değil mi? Kendini bir halt zannediyorsun değil mi? Güçlüyüm, yıkılmam, dik dururum, boyun eğmem. Orta çağdan kalma gladyatör saçmalıkları. Ama bilmen gereken bir şey var Kerem. Senin gibi ahmak dövüşçülerin kaderi bizim parmaklarımızın ucundadır. Hayır, yapma Tansel abi, yapma Tansel abi. Ölmek istemiyorum, yapma Tansel abi, ölmek istemiyorum. Tansel abi yapma lütfen, ne olur Tansel abi. Tansel abi yalvarırım, yaşat beni, öldürme. Tansel abi teşekkür ederim. Geçen gün yaptığın meydan okumayı sana burada yedirirdim ama şansa bak ki halanla birbirimizi hala deliler gibi seviyoruz. Yakında evleneceğiz. Böyle tatsızlıklara hiç gerek yok değil mi? Halam seni seviyor mu? Hem de yaptığın o bütün şerefsizlikleri bilirken. Neden? Olmaz mı? Biz her şeyi konuştuk. Babanın ölümüyle ilgili her şeyi konuşup aramızdaki her şeyi hallettik. Ölenle ölünmüyor Kerem. Biz mutlu mesut yaşamaya devam edeceğiz. Sen de uslu bir çocuk olursan güzel güzel geçiniriz. Sevgili yeğenim. Senin için yapılacak hiçbir şey kalmadı Tansel. Akif yaptığın her şeyi bir videoda anlatmış. O videoyu ben izledim. Halam izledi. Kafkas izledi. Hatta Zafer bile izledi o videoyu, biliyor musun Tansel? Senin için yolun sonu çok yakın. İşin en kötü yanı ne biliyor musun? Bence sen de bunun farkındasın. Köşeye sıkıştın Tansel. O yüzden boşuna hayal kurma. Ne oldu? Hayalini kurduğun pembe panjurluya başına mı yıkıldı yoksa? Ha?
Alın bunu atın kapının dışına. Yoksa elimde kalacak. Zeliha da Zeliha, Zeliha da Zeliha. Özrü kabahatinden büyük. Senin Fırat'la gizli gizli konuşman normal. Normal, evet. Devletin amirini kalkıp oradan Zeliha diye kaydetmen de normal. Evet, Gizli yerlere gidip adamlarla buluşman da normal. çok normal. Ama benim bunu sorgulamam anormal. Evet, anormal. Niye anormal bak biliyor musun? Şimdi bak, bu adam emniyette üst düzey yöneticisi ve benim ahbabım. Bu hem salonun kapatılmasında hem köstebek işinde bize çok yardımcı oldu. Şimdi öyle bir adamla benim bağlantım olmasının bilinmesi çok ters. Anladın mı? Onun için de ben kod koydum oraya, telefona Zeliha. Anladın mı? Tamam da babacığım siz bu Fırat'la köşe bucak ne konuşuyorsunuz? Bu Derviş Aladağlı meselesinin iç yüzü ne? Derviş Aladağlı benden intikam almak istiyor. Ve bunun için de Fırat'ı kullanıyor. Ben de hem Fırat'ı hem sizleri korumak için plan yapıyorum. Babacığım neyin intikamını almaya çalışıyor bu adam ya? Sen ne yaptın ki ona? Zafer, bak bu Tansel meselesinden de bugüne kadar başımıza gelen bütün belalardan daha bela bir mesele. Çünkü Derviş Aladağlı belanın ağababası. Anladın mı? Onun için ne olur sen karışma. Sen uzak dur. Yaklaşma. Ya vallahi bu sefer çok olumlu geçti. Bilmiyorum yani sanki alacaklar beni işe. Yok bu sefer personal trainer olarak değil. Yani yapmayacağım ben artık o işi ya. Aç şunu Nesli. Aç be kızım be. Ne olur be. Yani hep hayalini kurduğum bir iş. Ya Ecem beni arkadan bir arkadaşım arıyor sürekli. Önemli galiba. Ben seni birazdan arayayım mı? Tamam, tamam canım. Alo Kerem. Nesli. Neredesin? Evdeyim de senin sesin pek iyi gelmiyor. İyi misin? Hiç iyi değilim Nesli. Yardımına ihtiyacım var. Salonun oraya gelir misin? Tamam, hemen geliyorum. Ben değiştim Yaman. Hayat insanı değiştiriyor. Yakında ertelediklerimi yaşayacağım. Ne kadar sürer bilmiyorum. Ama Güneş'i yanıma aldığımda bu hayatı boşuna yaşamadığımı anlayacaksın. Hadi bakalım babacığım. Uyku vakti, yatağa. Baba, ben bir şey unuttum. Neyi unuttun? Bunu nasıl olmuş? Sen mi yaptın bunu benim aslan oğlum? Aferin sana. Çok güzel olmuş. Elif Ece ile birlikte yaptık. Ben ona yardım ettim, o da bana. Ha, şimdi anlaşıldı. Tabii Elif Ece. Sabah bana niye bu kadar sitem ettiğini şimdi anladım. Ondan değil. Öğretmenim kızar diye. Tabii tabii. İyi ki yetiştirdin okula. Zayıf olurdum yoksa.
Kim bu? Oğlum bu yoksa Suna ablam mı? Evet, benzemiş mi? Yani çok benzemiş. Öğretmenimiz annenizi yapın dedi. Ama ben annemin yüzünü pek hatırlayamadığım için Suna ablamı yaptım. Öğretmenimiz annenize hediye edin dedi. Ben de Suna ablama hediye edeceğim. Tamam oğlum. İlk fırsatta hediye ederiz ablana. Tamam. Hadi bakalım. Hadi bu kadar sohbet yeter. Yatağa, uyku vakti. Baba, Söyle şampiyon. annem burada olsaydı bana Suna ablam gibi davranırdı değil mi? Suna ablan nasıl davranıyor sana? Uyurken hep yanıma geliyor. Başıma okşuyor. Ben görmüyorum sanıyor ama ben görüyorum. Beni çok seviyor. Hep mutlu etmeye çalışıyor. Annen de yaşasaydı aynen böyle davranırdı oğlum. Ne eksik ne fazla. Aynı Suna ablan gibi. Hadi yatalım artık hadi. Hadi gel bakalım. Hı. Kapat gözlerini de. Hadi Allah rahatlık versin. Annem burada olsaydı bana Suna ablam gibi davranırdı değil mi? Sana güveniyorum. Başım sıkıştığında ilk aklıma sen geldin. Vallahi kalp kalbe karşıymış biliyor musun? Tam aklımdan geçiyordun sen aradın. Aklından mı geçiyordum? Güneş'le konuşuyorduk da sana bir hediyesi varmış. Buluşup vereyim diye. Öyle mi? Olur, buluşalım. Yarın buluşalım istersen. Bende de Güneş'in atleti kalmış. O yüzden aramıştım. Tamam, tamam. Yarın görüşürüz. Tamam, görüşürüz. Ya Suna bir dakika. Ne oldu? Ben çok teşekkür ederim. Neden? Her şey için. Güneş için yaptıklarından dolayı. Benim için de. İyi ki tanıdım seni. Yani iyi ki tanıdık seni Güneş'le beraber. Her şey için çok teşekkür ederim. Güneş gerçekten çok seviyor seni. Ben de iyi ki tanıdım seni. Yani sizi, ikinizi. Yarın sabah görüşürüz. Görüşürüz. Ya neden buraya geldik? Bir hastaneye falan gitseydik Kerem, bu sefer pansumanla olacak gibi değil. Ya iyiyim ben. Merak etme ben. Eve gidecek kadar toparlansam yeter bana. Ya neden benim çevremdeki bütün adamlar bu kadar dik kafalı ya? Babam, abim, Fırat, sen. Hepiniz inatçısınız. Yani etrafındaki herkesin inatçı olduğunu düşünüyorsan belki de inatçı olan sensindir. Aa! Ya Nesli ya. Ne? Ya tamam etrafındaki herkes inatçı. En çok da ben. Keçi gibiyim. Oldu mu? Hı? Çok pis canımı yaktın be. Yani Keremciğim böyle yola gel işte. Neyse sen anlat bakalım. Ne oldu? Orasını boş ver.
Kerem anlatmayacaksan neden aradın beni? Pansumancı mıyım ben ya? Söyler misin lütfen? Bak, söylerim ama kimseye söylemeyeceksin. Tamam, Söz mü? söz. Tansel yaptı. Ne? Neden ki? Güya beni korkutacağını sanıyor. Beni böyle sindirebileceğini düşünüyor herhalde. Ama gerçekler yakında ortaya çıkacak. Er ya da geç. Bugün yarın. Kerem, ne gerçeğinden bahsediyorsun? Adam gibi anlat şunu lütfen. Babam. Komploya kurban gitmiş. Babam Fırat değil. O Tansel'i öldürmüş. Abim de Fırat da izledi yani aynı videoyu. Evet. İlk onlar izlediler zaten. Hatta ağlamada senin abin izletmiş. Bak bunun hesabını soracağım ben. Yeter artık bana çocuk muamelesi yaptıkları ya. Nesli bak söz verdim. Kimseye söylemeyeceksin. Ya tamam Kerem. Tamam ama bilmek benim de hakkımdı. Ya öğrendin işte. Ya bak benim de öfkem içimden taşıyor. Ya ölen benim babam sonuçta. Ama ben burada oturmuş sakin kalmaya çalışıyorum. O geceden sonra bir tek sizin mi hayatınız değişti zannediyorsun? Ha? Bir tek siz mi dağıldınız Kerem? Biz yerimizden yurdumuzdan ayrılıp buralara geldik ya. 7 yıl Kerem. Tam 7 yıl boyunca bunun karanlığı çöktü bizim üstümüze. Anladın mı? Babam. Yaşadığın en kötü anları zamana teslim et. Eninde sonunda onlar bile güzel bir yere varır derdi. Çok haklıymış. Neresiymiş orası? Söyle ben de geleyim. Burası. Bu olayın bizi getirdiği en güzel yer burası. Şu an. Nesli? Şahin? Ya oğlum senin ne işin var bu saatte burada? Ne oldu? Keyfinizi mi kaçırdık? Ya o yüzden sormuyor Şahin. Bu saatte burada olman normal değil ondan sordu. Bu saatte siz de salondasınız ama. Sizin ne işiniz vardı sorması ayıp? Ben ufak bir mevzu yaşadım. Pansuman için yani. Lan Nesli senin hemşiren mi? Hastaneye git, sağlık ocağına git, ne bileyim nöbetçi eczaneye git kardeşim. Ne oluyor Şahin? Neden bu kadar gerildin? Bir sıkıntın mı var? Bir haftadır burada kalıyorum ben. Niye? Babamla kapıştım yine. Yine icracılar dayandı kapıya. Kefil olmuş birine. Ben de dayanamadım artık. Bu arada Yaman Hoca'nın haberi yok. Ben anahtarı gizli kopyaladım. Sakın bir şey demeyin ha. Getirde bu kadar sır çok fazla benim bünyeme. Başka ne sırrı var ki? Yok. Önemli bir şey yok ya ben şey. Ya takılma sen. Ben babama bir şey söylemem merak etme. Gideyim artık ben eve. Ben de götüreyim seni. Tamam. Bir dakika, ben de geleceğim. Yok ya sen gelme beni Kerem bırakır sağ ol. Hadi görüşürüz. Dikkat et. Görüşürüz abi. Yere serdim, unuttum aşkları, dağıldılar. Dur biraz, sokul biraz, yürek
Yağmur, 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 değmeyin yüzüme. Beni savur yollara, gelmeyin üstüme. Yağmur, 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 değmeyin yüzüme. Beni savur yollara, gelmeyin üstüme. Dervişal adam benden intikam almak istiyor. Ve bunun için de Fırat'ı kullanıyor. Ben de hem Fırat'ı hem sizleri korumak için plan yapıyorum. Bakalım ben kimim? Leyla. Zafer. Ya gel buraya gel. Zaten dünyam kararmış. Bir de sen yapma ya. Aa, sen arabesk yayına başladığına göre bir haller var. Yok canım hiçbir şey yok. Zafer. Ben seni iyi tanırım. Sende var bir şeyler saklıyorsun benden. Ne saklayacağım oğlum? Zafer saklama. Gel şöyle otur 2 dakika konuşalım. Hadi. Sahile gidelim. Ya boş ver sahili şimdi. Önce bir oturalım konuşalım. Senin bana anlatacakların var belli. Evet. Ne oldu? Bir şey olduğu yok ya. Kafam karman çorman. O. Ha ne yapacağım bu saatten sonra? Ne var ne yoksa boş vereceğim yani. Çünkü boş vermediğim zaman ben senden uzaklaşıyorum. Seni kaybediyorum. Kendimi kaybediyorum. Sevdiklerimi kaybediyorum. Bundan sonra o dava yok arkadaş. Boş vereceğim. Kim ne yapıyorsa yapsın. Boş ver yani. Boş ver. Sen bu kadar boş verdiysen hiçbir şeyi boş vermemişsindir. Boş ver. Asıl günün anlam ve ehemmiyeti açısından bir araya gelmemizin sebebi Allah'ın emri, peygamberin kavli meselesi ne oldu acaba? Ha sen onu diyorsun. Ya ben sana söylemedim mi ya? Nasıl unuttun bunu? Babam ne dedi biliyor musun? O iş bende dedi. Tamam dedi ya. Yani ne yaparsanız yapın dedi. Ben arkanızdayım dedi. Harbi mi? Zafer. Gerçekten inandın mı? Ya babam senin adını duyduğu anda küplere biniyor. Ne diyorsun? Ben de bizimkiyle konuştum. Neyse vallahi kontağı çevirdim, bir iki marşa bastım ama motoru tekledi yani. Baktım olacak gibi değil, daha da fazla basmadım yani. Çünkü motor boğulursa bizi boğar. Yani net boğar yani. O yüzden bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok. Benim bu kötü esprim de bizi kurtarmadı. Ben de 0. Sen de 0. Bir çift 0. Biz bir çift 0'ız ya. Biz bir çift 0 olduk. Ne olacak peki? Valla ne yapacağız? Bütün büyük aşıkların başına ne geliyorsa bizim de başımıza o gelecek. Olan o. Ne olacak Zafer? Kavuşamayacağız. Öyle olacak yani. Öyledir yani. Aşkımız, sevgimiz dillerden dillere dolaşacak. Nesiller boyu anlatılacak. Daha güzel değil mi? Kerem ve Aslı gibi. Leyla ile Mecnun gibi. Ferhat'la Şirin gibi. Ben bu gezegeni yakarım. Olmaz öyle şey. Yakmaya benden başla. Öğretmeni annenizin resmini çizip ona hediye edin demiş. Bizimki de garip ne bilsin. Seni yapmış. Gerçekten mi? Bu çok kıymetli bir şey. Ömür boyu saklayacağım. Buna bak böyle yapma. Şimdi senin üzüldüğünü falan öğrenirse beni mahveder. Vallahi bak fırça yerim. Bu aralar sana karşı çok hassas. Tamam mutluluktan zaten. Yani aranızda bu süreçte ne geçti anlamadım ama seni sayıklayıp duruyor. Ben çok fazla bakmak istemiyorum çünkü gülesim geliyor. Şuna baksana. Seninle hiç alakası yok. Hiç de bile. Aynı ben. Bak. Aynı sen. Yani o peruğu çıkar, elinde de boks eldiveni var galiba onları da at yani.
Ama tabii sen çok daha güzelsin. Teşekkür ederim. Akif'i Tansel'in infaz ettirdiği açık. Polisin elinde henüz net bir bilgi yok. Araştırmayı sürdürüyorlar. Bağlantılarımızla iletişime geçtin mi? Geçtim efendim. Ancak faile dair henüz net bir bilgi yok. Akif ölmeden 2 gün öncesine kadar Tansel'le sıkı iletişim halindeymiş. Telefonla görüştüklerini de tespit ettim. Ofisine de gelmiş. Yani emniyet ipin ucunu yakalarsa Tansel üzerinden bize kadar ulaşabilirler. Arabayı hazırlat. Tansel'i bağladığımız kulübeyi bir ziyaret edelim bakalım. Derhal efendim. Kerem. Hadi gel bir kahve içelim seninle. Ne zamandır oturup konuşmadık ha? İşim var babaanne, çıkmam lazım. Özledim oğlum. Biz eskiden seninle ne güzel oturur, uzun uzun sohbet eder, kahve içerdik. Hadi, hadi kırma beni. Kerem, bu ne hal? Ne oldu yüzüne? Ya yok bir şey. Önemli değil. Yoksa o adamla mı dolaştın? Kafkas mı yaptı bunu? Kafkas yapmadı. Ama çok merak ediyorsan söyleyeyim. Bunu o yere göğe sığdıramadığın damadın olacak Tansel yaptırdı. Tansel yalan söylüyorsun ya. Bu dosyada aileni suçlayacak hiçbir şey yok. Ya bir kere insan öz evladına niye böyle bir şey yapsın? Biliyorum ama annemle babam da bir tuhaf davranıyor. Tanıyorum onları. Ayrıca bu zamana kadar Tansel ne zaman bize gelse evin içinde gergin bir ortam olurdu. Ben de abimi hatırlatıyor. Ondan dolayı üzülüyorlar diye düşünürdüm hep. Ta ki Tansel bu işin içinde ailen de var diyene kadar. O zaman tüm taşlar yerine oturmaya başladı. Suna bu çok büyük bir suçlama. Biliyorum. O yüzden bu akşam yanında olmanı istiyorum. Bize gel. Beraber konuşalım annemlerle. Suna ben o eve nasıl çıkarım annenlerin karşısına? İyi de senin bana ya da ailemin bir zararın olmadı ki. Masumsun sen. Artık bunu annemler de öğrenmeli. Lütfen Fırat. Bu akşam yanımda ol. Tansel Bey. Aman, sen bu kapıyı vurmadan içeri girme işini alışkanlık haline getirdin ha. Umarım geçerli bir nedenin vardır. Derviş Aralı geliyor. Derviş Bey, hoş geldiniz. Sürpriz ziyaretinizi neye borçluyuz? Beceriksizliğinle. Galiba istemeyerek bir hatamız oldu. Her şeyi doğru yapıp bir şeyi yanlış yapıyorsan ona kusur denir. Bir şeyi bile doğru yapamıyorsan ona kusur denmez. Ona ahmaklık denir. Yani biraz daha açık konuşursanız. Tabii. Daha açık konuşayım. Anlat şu Akif meselesini. Ben Tansel Bey'le görüşecektim ama müsait değil galiba. Değil. Derviş Aladağlı ile toplantıda şu an. Derviş Aladağ. Bu bildiğimiz Derviş Aladağ mı? Müsait değil dedim ya arkadaşım. Tamam kardeş. Ne sinir yapıyorsun ya?
O zaman ben sonra geleyim. Ay kardeş ne yaptın ya? Akif meselesi şundan ibaret. Ben gereken her şeyi yaptım. Hepsi halloldu. Her şey benim kontrolüm altında. Her şey senin kontrolünde. O zaman böyle büyük bir sırrı bilen adamı niye 7 yıl sonra infaz ettin? Efendim? Efendim. Şimdiye kadar ağzından çıkan tek doğru laf bu. Efendim. Tansel, senin ipin benim elimde. Bu ipi ben istersem sıkarım, istersem de gevşetirim. Bu senin son şansın. Bu işi derhal hallet. Hadi toparlanın artık, şimdi misafirimiz gelecek. Ay kızım çatlatma insanı. Kim bu misafir? Sabırlı ol anne, geldiğinde göreceksin işte. Bak Suna, geçen seferki gibi olursa... Merak etme anne, Güneş değil. Hah, geldi. Harun, bunlar Tansel'le barıştı mı acaba? Canım belki sürpriz yapacak, anlamayalım diye çıkardı yüzüğü. Başka kim olabilir ki Harun? Hoş geldin. İşte misafirimiz. Kafkas! Zafer ne bakıyorsun bana böyle dikmişin gözlerine? İçsene çorbanı. Hadi. Zafer neyin var oğlum senin? Ha? Söyle hadi söyle. Baba, Ne? biz bu Selvi'yi isteme meselesini ne yapacağız? Evladım. Bak sen zaten o işte yapacağını yaptın. Yani bundan ötesi rezillik olur. O inan ki kafamda kakılacak yer kalmadı ya. Eşeğin önde gideneyim, beceriksizim, yeteneksizim. Bunların hepsine tamam. Gerçekten tamam yani. Ama bu üstün özelliklerimin yanında yani bir küçük özelliğim daha var ki o da aşığım. Aşığım yani. Selvi'yle de durumu tekrar konuştum. O da dedi ki yani Yaman babam eğer dilerse isterse bir daha gelebilirsiniz. Tamam gidelim isteyelim. Tabii. Yalnız önce yüz nakli yaptırmamız lazım. Yani yaptıklarından sonra kapısına gidersek işte o yüzsüzlüğün alası olur. Baba sen hiç hata yapmadın mı? Sen hiç birini üzmedin mi bugüne kadar ya? Bana niçin bu kadar kızıyorsun ki? Ya yıllardır hata yapmayın diye her şey mükemmel olacak diye her şeyi elimize, yüzümüze, gözümüze bulaştırdık ya. Ya bir kere aşık olayım dedim. Onu da elime, yüzüme, gözüme bulaştırdım. Ben artık hata yapmak istiyorum. Ama ben hiçbir şey mükemmel olsun istemiyorum ya. Olsun, yarım olsun, gedik olsun, eksik gedik olsun ama bir şekilde olsun. Sonra tamamını erdiririm yani. Ha? Bir dakika. Nesli, bunları sen mi öğrettin bu? Ha? Ama bu dingo böyle şeyleri söylemeyi beceremez. Sen becerirsin. Yani diyorum acaba çalıştınız mı? Baba ne alakası var ya? Ciddi söylüyorsun. Bunları hep de sen mi söyledin? Vallahi bravo. Bravo. Yani bir evladın babaya söylediği bu sözler muhteşem. Hele en çok neresini beğendim biliyor musun? Böyle yarım yamalak, eksik gedik dediği ya. Bir insan kendini bu kadar güzel nasıl tarif edebilir yani? Pes yani, pes.
Ama yani baba ya. Hadi çorbanı iç. Sen yarım akıllı. Kız bunu kabul etti, o da yarım akıllı. 2 yarım bir tam eder. Gidip yiyeceğiz. Ay benim aslan babam be. Çorbalar soğutmadan hadi. Yarım yamalak ha. Eksik yedik. Ama seviyorum. Severim Lingo'yu be. Suna ne yaptığını sanıyorsun sen? Nasıl getirirsin bu adamı bu eve? Anne bir sakin ol. Oturup hep beraber konuşalım. Benim oğlumun katiliyle konuşacak hiçbir şeyim yok. Defol git bu evden. Ben gitsem iyi olacak. Hayır. Hiçbir yere gitmiyorsun. Kimse hiçbir yere gitmiyor. Bugün her şey konuşulacak. Tüm gerçekler açığa çıkacak. O zaman biz gideriz kızım. Siz de abimin katiliyle oturup güzel güzel yemek yersiniz. Anne Fırat katil değil. Abimin öleceği maçtan önce belliymiş. Biri ya da birileri abimin ipini çekmiş. Acılara kar, kendini buldun sandığın aşkta hep bir tokat var. Yumruğu yedin ama kendine gelemedin, ortama baktın tek bir hesap var. Acılara kar, kendini buldun sandığın aşkta hep bir tokat var.